Siwmai! Reit, her sydd gyda fi chi heddi tydurs yma. A'r her yw un o'n hoff triciau wrth weld clocsio. Sef jwmpo dros macin, neu hancus neu scarf, na bynnag chi'n galw fe. Dyma fe'n gyflym i chi. Dros dy fa. Ond cyn i chi drial gytre, ni fynd trwyddo cwbl o tips siwt i wneud e'n ddiogel a siwt i wneud e'n dda. Felly mynd i'n nghofio am y macin. Yn gyntaf, mae rhaid chi dwymo lan tyma bach, yn enwedig os ych chi bach yn hynach. Felly sefwch ar eich trad, digon o le o amgylchu. A pawb i redeg i dwymo lan tyma bach. A beth am 5 squat. 1, 2, 3, 4, 5. 5 night seren hefyd. 1, 2, 3, 4, 5. A bach fydd o redeg. Lan dy chi. Yn gyda'n uchel. Maiach. Reit, ni wedi twymo. Y tip pwysica pan ych chi'n trial jwmpo dros y macin yw, wel, dim chi sy'n jwmpo dros y macin, ond y macin sy'n symud o dan o chi. Felly pan ych chi'n neidio, chi'n jwmpo straight lan. Iawn? Dim jwmpo mlaen neu nôl, chi'n syth lan, chi'n lando union ble i chi. Ac yn syml wneud naid tuck, lle mae'r pingliniau yn dod lan bron yn bwrw y chest, iawn? Felly triwch hwnna. Un naid uchel, cofiwch wneud siŵr bod dim byd reit y bwys chi, reit i ôl chi, syth lan. Chi'n meddwl ar 1, 2, 3, Fala, da iawn. A unwaith to ymarfer, 1, 2, 3, lan â chi. Y mwyaf uchder, y mwyaf amser sydd gyda chi. Y mwyaf amser i gael y techneg yn iawn gyda'r dwylo. Felly, y dwylo, ni'n mynd i symud, dechrau yn weddol uchel, a symud mwy na lai fel swing yn mynd lawr a reit nôl yn bell. Dim stopo hanner ffordd iawn, so o'r ochr, rwy'ch chi'n dechrau fel hyn. Pan ych chi'n neidio, mae brech chi'n mynd lawr a nôl, reit o dan o'ch chi'n gyflym. Triwch hwnna gyda'i gilydd. Felly, naid uchel, lawr a nôl. 1, 2, 3, Da iawn. Nôl wedyn ni, hwn sy'n bach yn ofnus, so chi'n gweud yn gweld beth sy'n digwydd, ond reit nôl i ddechrau, reit nôl fan hyn. Pan chi'n neidio, lawr a mlaen. Chi'n barod? 1, 2, 3. Da iawn. A to, jyst ymarfer hyd yn byd. Brecha fan hyn. Neidio. 1, 2, 3. Mlaen. A nôl. 1, 2, 3. Iawn te, fi'n credu bod chi wedi twymo lan digon. Ni wedi twymo lan digon. Be bynnag sydd gyda chi yn eich tŷ. Macin sy fi, fel rhyw fath o bandana, ond mae'n rhywbeth yn neud y tro. Yna ni ryw flanced babi fan hyn, weda ni. Wel, yn y gegin handi, tawel bach. Sa chi llestri, lle chi ddefnyddio hwn, jyst dala bobl gornel. Yn amdani, unrhyw beth. Unrhyw beth, dim rhy hir, achos dim sgipo yw e. Felly cerwch amdani nawr. Dalwch bob pen i'r bandana neu macin be bynnag sydd gyda chi. Troi ar ôl cwbl o weithiau, mae'n handi bod yn weddol gul, fel bod yn symud yn gyflym dan o chi. A'r amseru, fel o'n i'n gweud, o dan o chi a reit nôl. Chi'n barod? Fel hyn. A dyn ffordd arall. Ac yn ddangos yr ochr, cofiwch syth lan. Dechrau fan hyn, a tu ôl. A ffordd arall. Fala. Reit e, yr her. Fi moyn i chi i weld sawl un chi'n gallu wneud. Pwy yw'r gorau yn tŷ chi am wneud dros y macin? Sawl naid ych chi'n gallu wneud syth ar ôl i gilydd, heb stopo, iawn, neu heb ffeili. Os chi'n cwmpo'r eich penôl, neu gadael braich chi fynd yn cyfri. Fi moyn i chi adael neges o dan y fideo hyn, yn gweud sawl un chi wedi wneud. Ond os ych chi'n cael sgôr da, sa mae rhywun i roi sgôr dôl 200 neu rhywbeth, rhowch y fideo fyd i weld pwy sy'n gallu wneud yn dda. Iawn, carwch yn saff, diolch yn wylio.